Pakéling Rahina Kartini, satunggil tanggal 21 April, kaaptiang prasida kaanggén galah nangiang nilai perjuangan Kartini ring kahuripan sakadi mangkin. Sapunapi anak istri Bali mangda prasida nyinahang angga ring sakancan widang sané wénten. Tanggal 21 April wantah pinaka Hari Kartini. R.A. Kartini sané sampun ngawitin utsaha mangda linggih anak istri sareng anak lanang pateh kawéntenanipun. R.A. Kartini mautsaha nes kawéntenan krama tuara malarapan antuk pendidikan. Nanging ring galahé mangkin utsaha sakadi punika mangda prasida katumbuhang ri sajeroning nagingin pawangunan ring sakancan widang sané wénten. Pangurati perempuan Anak Agung Adi Purnawati maosang, utsaha sané kalaksanayang Radén Ajeng Kartini wantah patut kaanggén tetuladan majeng anak istri sané siosan, sakadi ring widang politik. Nanging selahé punika durung kawigunayang becik olih anak istri ring Bali. Anak istri ring Bali patut prasida nyinahang angga tanpa nilarin swadarmanipun ring adat. Wanita itu potensial, tidak kalah dengan laki-laki. Kemampuan dalam memimpin dan menduduki segala jabatan, saya rasa mampu. Kualitas juga tidak kalah dengan laki-laki, bahkan mungkin bisa lebih karena tergantung dari pribadinya. Ada laki-laki yang melebihi kapasitas rata-rata, ada juga wanita yang seperti itu. Ada juga yang wanita yang melebihi pola pikir laki-laki. Ring selanturipun kaaptiang wénten Kartini sané anyar ring Indonesia, nyarengin nagingin kamahardikan NKRI. Trimaja miwah Riasa Bali TV.